Ibyo ukora biratangaje, ubuntu bwawe ntibusanzwe, urizerwa Mwami mu byo uvuga. Warwanye intambara nyinshi, Yesu. Nta nkuru nigeze, nta nkuru nigeze numva ko watsinzwe. Ibyo ukora, ibyo ukora, yego, biratangaje, ubuntu bwawe, ubuntu bwawe ntibusanzwe, ntibusanzwe. Ibyo ukora, ibyo ukora biratangaje, biratangaje, bwawe, ubuntu bwawe ntibusanzwe, ntibusanzwe, urizerwa, urizerwa Mwami mu byo uvuga. Warwanye, warwanye intambara nyinshi, Yesu. Nta nkuru nigeze numva. Amatora ya 2025 yageze. Ku itariki 5 z'ukwa gatandatu no mwaka hazoba amatora ya mbere y'abajenama b'amakomine n'ay'abashingamateka. Ayo matora azobera ku biro vy'itora harya nyene mwiyandikishirije. Mbega none muzotora gute? Ni mubikurikirane kandi biroroshe. Eheraba ku meza ya mbere wakigwa n'umukuru w'ibiro vy'itora, ukamwereka ikikuranga, ukamwereka n'ikarata yo gutora, ugaca wibandaniriza ku meza itoye, agaca bigusubiza vyose. Uca ubandanya ku meza igira gatanu, ari nayo ya nyuma, baca bagushirira irangi ku rutoke ridafudika kugira ngo ntuhave ugaruka gutora. Uhejeje gutora, uca witahira kubandanya ibikorwa vy'imuhira. Bantu mwese mwiyandikishije, sidukane n'iyonka mwitorera abaduserukira ku nzego zitandukanye muri ya mbona kazoza y'igihugu cifashe muri 2040 n'igihugu giteye imbere muri 2060.